Dek, Dek, Dek. Pesen apa, Kak? Aku mesen iwak lele. Oh, iwak lele. Samo es teh manis. Es teh manis. Benasi dak? Pakai nasi lah. Tunggu, Kak, eh. Kak Ayu, apa kabar? Oi, ai, baik, ai. Ai, kan. Baik. Sehat, Kak, ya? Oi, lah lamo dak sini, ya? Kasih, iyo, biasa, yo. Aku tuh selama ini makan tuh agak-agak modern, pengen tuh makan ada ya. Ini namanya siapa yang ngujak ya? Ya lah, ini kalau pinggir ke bae, kalau Iya, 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 iya. Pesen apa ya? Lele, iwak lele, es teh manis dengan tahu tempe. Tunggu ya, ya? Iya, berapa lagi? Iya, iya. Cepet, Yu, tak lapar aku ni. Nah, Yai, spesial ni, anak. Oh, ya, masih mudo, belagak, berigel. Iwaknyo masih lemak, nasi masih lemak, iwaknyo. Yai, agek dulu, Yai. Ngapo? Lupo aku, Yai, ini pesenan kakak itu, Yai. Mana kau ni? Aku yang Yai, aku. Dah lah. Pokoknyo ini punya aku. Yai, dio dulu, Yai. Tadi tu mesennya lah, Yai. Dio tadi sebelum Yai datang ke sini, nah, dio dulu. Nah, Yai ini secara ini, Yai ini pelanggan setia, jangan sampai menyugakkan Yai. Ya, tapi kan dio dulu tadi yang datang. Iwak lele ni tinggal sikok inilah, terakhir ini ni. Iwak lele kan sikok je lah? Iyo, menu terakhir. Yo, baik, dio iwak lain. Aku iwak lele. Dio nak iwak lele nian. Pokoknyo aku nak makan iwak lele ni. Ah, cak mano, Yai, ini, Yai? Itu urusan kau. Nah, aku ni lupo. Dio dulu tadi yang datang nian lah. Nah, eh. Ini ni aku dulu yang mesen, Yai. Nah. Iwak lele ni punyo aku. Memang kau dulu yang mesen, tapi yang sampai ke mejaku, aku dulu. Nah, jadi maaflah, iwak lele ni jatah preman. Dak pacak, Yai. Cak ini be, Yai. Apapun yang kau lakukan dengan iwak ini, Yai, agek aku lakukan dengan kau, Yai. Nah, kau berani nyobet, ku cobet jugo, kek. Nah, make nyucuk pakai garpu. Agek ku cucuk kau, Yai, pakai garpu. Nah, berani kau matah-matahke, awas, Yai. Kau matahke tulang iwak ini, Yai, gek ku patahke tulang, Yai.